ekorokwa Kenya Kwanza. Naende bono babwate eslogan ya Tu Tamu. Momaete bo? Igo motagete tobasabe? Baraborokie ng'a inwe Tu Tamu bono toe ebinto ebio. Borokie ng'a Tu Tamu tore toe ebinto ebio. Mwanchire Tu Tamu etoe ebinto? Ba basabe, basabe boronge borokie iga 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 harambee. Ntagete momotebi Tu Tamu. Tinkogenda epaara eye ya bondeni, ekero tware korwana nomochumba oino nonya nare. Yaani eye ya bondeni ero nabo tokorwana baka emwame. Ekorwa bondeni baka eike magombo. Ngotwanchera more tochie tobatebie? Epaara eri gaki, our president we love you, but we want you please to hear our cry that this barabara Inatoka Bondeni inaenda mpaka Magombo. Hiyo barabara for so long tumekuwa tukiambiwa itatengenezwa, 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 lakini saa hii tunajua uko na mpango mwema. Tunakuomba hiyo mpango ikuje kabla 2027 sisi tuone hiyo barabara imeanza kujengwa hapa kwetu. Mwari bwanche tomotebi bo? Tomosabe bono, tomosabe, tomosabe arambe mogoteba tutam arambe! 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 Jerusa momanyi! Jerusa momanyi! William Ruto! William Ruto! Atusaidie tupate hizo vitu. Ndarete ebinto aria ase eserekari, rero buna nacha ebinto biatonyire aa amaene chika chitangi chiria chibare ne chimilioni. So ebinto goeta goeta goeta. Abana baino ndendete, mokagete ebinto ebi bionsi inyomba mwane nare korusia? Gaki kamoranche titong'ainwa, onde taiyo ogokania onde tabori kura. Kera omonto tiga aborie ase elaini yaye. Lakini ekero tochorire. Toire ribaga tokorere abanto, totige tokore egasi, torusie ebinto ase eserekari, na eserekari kobanchire ngotoa bare, ntokobire? Naende nainwe mwang'ancheire mbere ase eserekari eria ya William Samoei Ruto, naende buna nacha aa mwarigereria, nabo mwarora nacha ng'a nacha buna inde omonto bw'eserekari.